Ur ssineɣ ara taspanyolit, ur skiddibeɣ ara, mais bon. On discute avec les sourds. Ah, d'accord. Ḥku-aɣ ciṭuḥ ɣef tezlit-agi, donc, tella s teqbaylit, tella s teglizit, tella s tefransist. Donc, elle raconte un peu le malheur du pays, je suppose, hein. D tidet. Diálogos con sordos, nekkni nehder, neɣ neqqim. Kif kif. Hder neɣ qqim, am win, kif kif. Am win iceṭḥen uderɣal, akken i s-yenna. Voilà. Ccɣel dima zegren-aneɣ. Akken nebɣu nexdem, il y a toujours, ad gezmen abrid, akken nebɣu nexdem, soit deg ccna, soit deg tsertit, soit kullec. Yaxi, qqareɣ deg la chanson, ula d nzan ula d atmaten. Nzan ula d atmaten. Ila couplet-nni, pasamos unos años, luchamos por derechos. Ttɛeddin iseggasen, nettnaɣ ɣef izerfan. Luchamos por derechos, luchamos por libertad. Nettnaɣ ɣef tlelli. Akken ad d-nawi tilelli. No soy, mbeɛd yeqqar-as, no soy Che Guevara, nekk mačči d Che Guevara, mačči d Pancho Villa. Pancho Villa, ya, oui, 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 no soy Pancho Villa, soy de África. Je suis un Africain du nord de l'Afrique, de la Numidie, las Canarias, el país de Masinissa, tamurt n Masinissa. Tamurt n Masinissa. Wayeḍ-nni couplet-nni, nous sommes des étudiants, nous voulons sortir du néant, nous ne sommes pas des vagabonds. Twalaḍ, iselmaden kul ma d-ffɣen ɣer ubrid, à chaque fois, acu ad xedmen? Ččan tiɣrit. Ččan tiɣrit, d les voyous kan, c'est un groupe de voyous. Akken i teḍra ɣef win inɣan akken. Malheureusement, mazal ttɛeddin ɣef tmurt-nneɣ, umi nessaram ad d-yegri liser, nessaram ad teffeɣ ar tafat. D ayen i nettmenni, tamurt mazal deg-s irgazen, u mazal wid yettazzalen akka, nettmenni i wass-a. Ad tbeddel, nessaram ad tbeddel twerqet-nni deg ccna Lounis Ait Menguellet. Nettmenni. Ayen nessaram. Alors, musicalement parlant, di l'album-agi, akken i d-nniɣ di tazwara, tbeddleḍ, wid ur k-nessin ara di les albums imezwura, ur k-ttɛeqqalen ara. Les arrangements, wi k-ten-ixedmen, anda txedmem techniquement, anda yettwaxdem l'album, anda yettwaxdem? Les arrangements, l'album-agi, j'ai dû me baser aṭas ɣef l'acoustique. Mbeɛd qelbeɣ ad d-afeɣ un très, très bon musicien, di bezzaf ttsellimeɣ fell-as, Leḥlu, qelbeɣ, ma steqsaɣ anda yella un très bon musicien qui peut me faire les arpèges, la basse, l'accompagnement, ad d-yexdem des solos. Qelbeɣ, aṭas i d-ẓriɣ. Ufiɣ yiwen, nɛam, ttsellimeɣ fell-as, qqaren-as Leḥlu, akkaya, wwiɣ-t-id. Il m'a fait un travail, yeɛni, très satisfait. Même netta yeɛjeb-as lḥal. Yeɛjeb-as lḥal, d'ailleurs, asmi mi ifuk inek, deg leɛnaya-k a Saɛid, la chanson-ayi, ur yas-nsa BRTV. Aba nsan tɛedda. Ad nsel ubruy s yiwet n tezlit nniḍen mi hwa-yak, si l'album-agi, ad nsel di lberk wid aɣ-d-yettwalin. Kullem fell-aneɣ, ur nṣubb ur nettali, laben yis-neɣ ilqafen, ass-agi am iḍelli. Kullem fell-aneɣ, ur nṣubb ur nettali, la Idles, tamaziɣt, tamazɣa, d timsal d-ittuɣalen s waṭas, ula di tesfift-agi tamaynut i nettraǧu ad d-teffeɣ. Donc le travail est bouclé et il faut que, melmi i yezmer ahat ad d-yeffeɣ l'album, gar-aɣ d kra wagguren ahat? Tura ad uɣaleɣ ɣer tmurt akken, balak 20 septembre, fin septembre, début octobre akken. Ah, di lehna. Ad nuɣal akka cṭuḥ ɣer deffir. Keččini déjà amek mi ara txedmeḍ taqrint neɣ une comparaison, amek i tettwaliḍ iman-ik gar l'album-nni d-yeffɣen di 92 akked wagi teskelseḍ akka taggara-agi? Ma tḍeggreḍ akka tiṭ-ik ar deffir, d acu i d-teqqareḍ? Ah ouais, c'est différent. Déjà, l'album-nni amezwaru akk, déjà xedmeɣ ara kan f tmaziɣt, xedmeɣ c'est des chansons, llant tmeɣriwin, cwiya akka n tayri, un peu social, akka, d ayen. Alors, les deux albums-ayen n tura, parce que akken ad tecnuḍ, ad txedmeḍ la chanson-ayi engagée, c'est pas din kan awi-d ameslay sya, tserseḍ, txedmeḍ une chanson, c'est difficile. Parce que déjà, même wid ismeḥsen tuɣac-agi, c'est pas d n'importe qui, ttmeyyizen aṭas, d lɛibad iguzlen, ijerrben, akkaya, mačči, la chanson engagée, c'est pas à la portée de tout le monde akken ad tt-yefhem. Ttmektaɣ déjà, pourtant, ma smuqleɣ ayen i teqqar akka, yiwen ubrid, yiwen iruḥ-d ɣur-i, yenna-yi-d: "Rju ad ruḥeɣ ad d-awiɣ dictionnaire, ad ẓreɣ acu d-teqqareḍ déjà." Pourtant, ma balak c'est simple, d imeslayen akka, mais c'est un peu, c'est abstrait, ccɣel, c'est la métaphore akka. Yenna-yi-d ad d-awiɣ bac ad yefhem, ilaq dictionnaire akken ad fehmeɣ, neɣ. I keččini justement, amek i tettaruḍ tamedyazt-inek? Tamedyazt, nekk yella wi k-yettɛawanen neɣ d ayen i tettaruḍ iman-ik? Nekk, j'aimerais bien, llan akka tura aṭas i d-isiwlen akka, nnan-d tmedyazt. Nniɣ-as, je suis d'accord akka. Mais nekk sɛiɣ un don, ur ɣriɣ ara la musique. La musique, ɣriɣ 3 mois, tellement lliɣ xedmeɣ à Alger, tellement ḥerqeɣ f lmusiqa akken ad ɣreɣ, ufiɣ ara ad ɣreɣ, ruḥeɣ ɣer, kecmeɣ, lliɣ xedmeɣ l'Andalus. Xedmeɣ l'Andalus 3 mois. Ṣafi, cceḥṭa-nni kan. Xedmeɣ 3 mois, umbeɛd beddlen-asen le siège, ana ɣer-i hna, akken ḥebseɣ l'Andalus-nni. Mais je compose akka weḥd-i la musique akka, soit je vais l'enregistrer, neɣ ad tt-ǧǧeɣ akka uqerruy-iw akka. Mais c'est un don, la poésie, akka, nniɣ-am, zik bɣiɣ ad xedmeɣ kra kan taɣect, impossible, ur zmireɣ ara. Akken bɣiɣ xedmeɣ taɣect, ur zmireɣ. Umbeɛd, seg 80, cfiɣ akka, les années 85, 85, ccɣel am akken yiwen yefteḥ-iyi lmux-iw akka, isers-iyi-d kullec da. Uɣaleɣ, imeslayen akka ttruḥun-d akka. Ttruḥun-d iman-nsen. Ttruḥun-d iman-nsen. Yal mi ara d-asen, kečč tettaruḍ-ten, ur kem-ttruḥun ara. Surtout kra les événements, ma kra les événements akka-ya, umbeɛd ketbeɣ-ten. Des archives, ad teẓreḍ deg uxxam. Madame, armi d tikwal teqqar-iyi-d, ḍegger-iyi. Tenɣiḍ-aɣ-t. Tenɣiḍ-aɣ s yizmamen-nni-inek. Ula d l'album-inek amezwaru i d-yeffɣen di 92, 92 d tallit taberkant nniḍen i tedder tmurt n Lezzayer. C'était en plein terrorisme, hein. Justement, tesmektiḍ-iyi. Tina 92. Mbeɛd, lliɣ xedmeɣ, nxeddem timeɣriwin, 89, 90. Tiweḍ la période-nni 94. Nekkini ttɛaceɣ la région très, ouais, lǧiha très chaude, akka, très chaude, ouais. Très chaude, akka. Mbeɛd, ulac timeɣriwin. Kullec yeḥbes. Ah, ouais, yeḥbes kullec, akka. Akken timidement, akka, mais akka, I tura, ça va, txedmeḍ cṭuḥ timeɣriwin? Tura, nniɣ-am, parce que tura déjà meqbel ffɣeɣ-d, sɛiɣ 2 mois, 3 mois segmi d-ffɣeɣ, tura déjà nexdem tameɣra. Tura ma d-uɣaleɣ ɣer tmurt, ad nura nexdem timeɣriwin. Tura dayen, iserreḥ ubrid, dayen. Tura iserreḥ ubrid. Nniɣ-am, j'avais des problèmes. Lukan ẓer yiwen ubrid, ma s-id-ḥkuɣ, ruḥeɣ ad xedmeɣ deg ṣṣeḥra, Illizi. Umbeɛd, tayi en 2000, neɣ 2001 akken. Umbeɛd xedmen un gala, wwin-d un orchestre, des chanteurs seg Alger. Seg Alger. Nekk Illizi, d ṣṣeḥra, ẓriɣ aṭas n Leqbayel. Bṣeḥ ur ttbanen ara. Mbeɛd ruḥeɣ ɣer le groupe-nni, nniɣ-asen, je vais chanter, ilaq ad teǧǧem ad d-cnuɣ, au moins, ad d-cnuɣ yid-wen. Nnan-ak, ad k-nefk ad tecnuḍ une chanson. Nniɣ-asen, xaṭi, ad d-ɣenniɣ huit chansons. Nnan-ak, huit chansons, aggar ṣafi, kečč ad t-ixedmen. Wteɣ akid-sen, wteɣ akid-sen, armi ǧǧan-iyi rebɛa n tuɣac. S l'orchestre-nni i d-wwin. Bṣeḥ nniɣ, bɣiɣ akka, bɣiɣ ad d-adreɣ Meɛṭub Lwennas. Rebbi, bɣiɣ ad cnuɣ taɣect Meɛṭub Lwennas. Mačči ad cnuɣ. Tḥemmleḍ Meɛṭub Lwennas, tḥemmleḍ? Ah, oui, yella wi iḥemmlen ara Meɛṭub Lwennas, je pense pas. Ah, yefka-d aṭas i tmaziɣt. Tselleḍ-as, tselleḍ i tuɣac-is. Il a tout donné. La chanson, ass-agi lliɣ azekka wissen, s tin i bedduɣ timeɣri, ma ruḥeɣ ad xedmeɣ ila kra akka, ass-agi lliɣ azekka wissen. C'est-à-dire d ayen i d-yenna, d ayen i yeḍran, d ayen i la d-neqqar, d ayen i aɣ-yeḍrun, balak. Nniɣ-am ula sur scène, eh ben, ɣnaɣ-asen di tazwara deux chansons normales akka, deux chansons n teqbaylit, ḥessen-asent. Umbeɛd, il y avait imir-nni lwali yettḥessis, akk les autorités akk din akken, ẓer ṣṣeḥra amek, ḥemmlen ad qqimen akka, ad zzin irkel akka. Umbeɛd, imir-nni, 98, 2001, mazal yeḥma lḥal akka, Meɛṭub Lwennas, les marches-nni akka. Dɣa nniɣ-asen, tura ihi, ad wen-d-rnuɣ taɣect n Meɛṭub Lwennas. Teẓriḍ? Neqleb lḥal. C'est une bombe. C'est une bombe. Bdan akk ttemxeẓẓaren akka, nekk ur rjiɣ ara, nniɣ-asen-d kan akken. Déjà bdiɣ la chanson Meɛṭub Lwennas, bdiɣ tinna kra taqbaylit sbedd lqedd-im, ziɣ mačči d targit iban d yisem-im. Tinna, mbeɛd Leqbayel i yellan deg les alentours, ur ttraǧun ara, ur rjan ara belli ad tili teqbaylit deg Élysée. Mbeɛd uzzlen-d akk ɣer ṛṛeḥba, ceṭṭḥen akk, uɣebbar, ayen akka. Wallah, ma ǧǧan ad rnuɣ. Rniɣ-d deuxième chanson, ssenṭḍeɣ directement ɣef l'enchaînement, tin i waxer. Kkseḍ lxiq-nsen, ala. Ah, kkseɣ même Leqbayel yellan din kksen lxiq, wallah ar kksen. Eh ben, très bien. Ttsellim ɣef imezdaɣ n Élysée, n ṣṣeḥra, aṭas yid-sen i yettilin akk dinna. Ttsellim fell-asen aṭas, aṭas, Élysée. Ḥasi Mesɛud aussi, aṭas i yellan. Wteɣ 14 ans i wteɣ Élysée. Ad ttsellimeɣ fell-asen aṭas, aṭas. Élysée, akk wid yellan ṣṣeḥra, ad ssufrin, ad ssufrin. 50 degrés à l'ombre. Ah oui, c'est, il fait trop chaud. Di Ṛebbi di lɛawen, oui, il fait trop chaud. Leqbayel sont partout, hein. Dima qqareɣ-tt-id. Nekkni Leqbayel, on est un peuple, pas une communauté. Teẓriḍ deg l'INH, c'est ça ce qui a bouleversé. Nniɣ-asen, teẓriḍ, yiwen passage akken, mi d-bdiɣ, nniɣ, ayen yekkupan trisiti imir, à l'occasion, akka, à l'occasion de l'anniversaire de Dda Lmulud, qui nous a tracé la voie, nous profiterons ensemble pour rendre hommage au chanteur de la chanson kabyle, Matoub Lounès, un rebelle qui a crié fort ce que nous pensons plus bas, un rebelle qui a toujours revendiqué une cause juste et légitime d'un peuple et non d'une communauté. Je suis convaincu qu'en défiant la mort et la peur, nous serons un jour une majorité et tamaziɣt officialisée. Ah ben, di lehna. Ad k-ǧǧeɣ ad ɣ-d-tawiḍ yiwet n tezlit, dɣa anda i tecnuḍ ɣef idurar tikkelt-agi. Idurar n Ǧerǧer, i s-nettzuxxu. Idurar. Ad s-d-nsel di lebɣi-nwen, s akken nuɣal i wakken ad tt-nextem, axaṭer newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt. Ah, d'accord. Idurar n Ǧerǧer, yes-wen nettzuxxu, irgazen n trugza fell-awen nettru. Idurar n Ǧerǧer, yes-wen nettzuxxu, irgazen n trugza fell-awen nettru. Ah ya la la, ya la la. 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 Kay irgazen. Nelha s Imaziɣen, nella d atmaten, seg zik negugem limin deg idmaren. Nelha s Imaziɣen, nella d atmaten, seg zik negugem limin deg idmaren. Akken s-yenna uzger ɣer Rebbi d atmaten. Wi refden yid-s deg lumen ay d-ibanen. Idurar n Ǧerǧer, yes-wen nettzuxxu, irgazen n trugza fell-awen nettru. Idurar n Ǧerǧer, yes-wen nettzuxxu, irgazen n trugza fell-awen nettru. Ah ya la la, ya la la. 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 Kay irgazen. Gulleɣ s Tizi Wezzu armi d Akfadu, ur ḥekmen deg-neɣ ass-a akken ma llan. Gulleɣ s Tizi Wezzu armi d Akfadu, ur ḥekmen deg-neɣ ass-a akken ma llan. Ad nreẓ wala neknu akka xir ad ɛwessu. Idurar, tizlit nniḍen yettwaskelsen di 92, akka a Saɛid? Voilà. Ta xaṭi, ta 98, sufɣeɣ-tt-id en 2000 tayi. En 2000 i teffeɣ, en 2000 i teffeɣ. C'est le même album i cfiɣ i wass meẓẓiyeɣ. Ben, yerna-d ihi l'album nniḍen, l'album ajdid, amaynut, i nessaram ur yettɛeṭṭil ara wakken ad d-yeffeɣ. Yeshel lḥal i wakken ad tiliḍ d anaẓur di tmurt, ad tesmektaḍ akken ddeqs n tmeɣriwin i yellan, ladɣa taggara-agi, par rapport au cinquantenaire, 50 iseggasen d-izin ɣef tmunent n tmurt n Lezzayer. Aṭas n tmeɣriwin i yettilin di yal kulli akal n tmurt n Lezzayer, seg usamar ar umalu, i kenwi, amek? Nekk akka tura. Ttawin-d aussi iberraniyen? Ttawin-d iberraniyen. I kenwi, acu ken-id-iṣaḥen? Nekni, acu ɣ-d-iṣaḥen? Nekni ma yella tebɣiḍ ad tecnuḍ yid-sen, je pense, ccɣel xeddmen, c'est du chantage. Ad tɣenniḍ yid-neɣ, ad tɣenniḍ akken nebɣa. Enfin, j'ai pas essayé, ur ẓriɣ, j'imagine, yeɛni. Mais twala déjà yekker wawal ɣef aṭas inaẓuren i yettekkan di tmeɣriwin-agi, on te fait chantage, ad taseḍ ad tecnuḍ, tu dois chanter akka, ilaq ad tecnuḍ akka-ya, ad k-nxelleṣ, ma ulac, déjà llan inaẓuren, ils commencent à avoir des problèmes déjà. Bac ad tiniḍ anaẓur yerbeḥ, acu anaẓur yerbeḥ? Nekkini ɛeddaɣ di l'Espagne. Ruḥeɣ deg l'avion, f umundul, nnan-i tu payes 173 euros. Ad txellṣeḍ abiyi, am akken c'est une personne. Am akken d lɛebd i d-yeddan yid-k. Am akken d lɛebd i d-yeddan. Ça, c'est quand même, c'est dramatique. Mbeɛd, uɣaleɣ, nniɣ-as, je vais lui envoyer dɣa bagage. Je lui ai envoyé bagage, j'ai payé 45 euros. Mais deg iṭij ad txellṣeḍ 200 euros d le voyage neɣ akkaya. Rnu-yas rulli fat, neɣ am nekkni, il préfère avantager la chanson orientale deg Lezzayer, neɣ autre chanson. Ad d-yas yiwen, ad yecnu 2 heures, yesɛa des les avantages, déjà nekkni lukan ufan ad nxenqen, ad nxenqen, lukan ad ncennu ara akk. Waṭas, ddeqs quand même, ilaq tella-d yiwet n tidukla akken i yettnaɣen ɣef le statut justement unaẓur, ara s-d-yerren ciṭuḥ tissas, ciṭuḥ n wazal i inaẓuren-nneɣ. Xedmen-d, xedmen-d, mais xedmen-d lqanun, xedmen-d le statut de l'artiste. Mais c'est difficile, le statut de l'artiste. Tura yella yiwen meskin lḥayat-nnes akked ccna. Le statut-nni xedmen tura. Ilaq ad ẓren amek, ma sḥesben akk ayen akken i yecna, 60 ans, neɣ ma ad bdun seg tura d asawen. Enfin, c'est difficile. J'entends parler que le statut de l'artiste, ils essayent akka. Et di l'ONDA, mais qu'est-ce qu'ils déclarent les produits-nwen? Nekk actuellement, c'est deux albums déclarés à l'ONDA, sɛiɣ la paperasse-inu, ttxelliṣen-iyi-d, ma nzant, par exemple, l'éditeur yessufeɣ-iyi-d les cassettes, ttxelliṣen-iyi-d, ma ɛeddaɣ deg radio, ttxelliṣen, ttversin-iyi-d, ma xas ciṭuḥ, xas ciṭuḥ, ad kem-txellṣen. C'est-à-dire, non, ils sont, de ce côté, ils sont sérieux. À condition que l'éditeur, wid i txedmeḍ, ilaq ad kem-idéclari. Ma tesɛiḍ un dossier deg l'ONDA, l'éditeur ad kem-idéclari, les timbres, ma yuɣal-d les timbres, akka, ad kem-d-xellṣen. Kif kif pour les médias, ma tɛeddaḍ deg les radios, deg les médias, akka, ad déclarin belli tɛeddaḍ, daɣen ad kem-d-xellṣen. Non, pour ça, ça va. Mazal ma beddlent temsal nniḍen ara ibeddlen ahat tudert unaẓur, ɣef i tewɛer aṭas di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer. D ayen i nettmenni. Terka, nekkni, tewɛer aṭas fell-aneɣ, surtout wid ixedmen le style akka, la chanson engagée. Parce que nekk acḥal d yiwen ad d-yas ɣur-i, ad yi-d-yini ma tebɣiḍ, ad d-yini Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tbaneḍ, ilaq ad txedmeḍ non-stop. Xdem-iyi-d non-stop, spécial fête. Neɣ akken ad k-ḥessen lɣaci. Neɣ ma d wi iḥessen, ḥwaǧ ara iḥessen akk. Ma yesmeḥsen akk. Acu txedmeḍ justement deg wayen xedmen ilmeẓyen-agi n wass-agi, la? Tura, acu am iniɣ, llan wid ixedmen non-stop, llan wid ixedmen non-stop d lɛali akka, tgerrez lmusiqa, Truẓ ciṭuḥ aqerru-nsen, truẓ aqerru-nsen, deg-s des notes de musique, deg-s cwiya imeslayen, par exemple, tmeɣriwin, lhan. Yella yiwen, par exemple, ad yexdem synthé de la voix, kan, ad d non-stop, wayi, ma tikwal qqareɣ-as lɛibad heblen mi ttḥessisen kra, les non-stop, wala qqareɣ-as waqila lɛibad akk mexlen tura mi ttḥessisen le son. Mais llan kra, non, llan kra, ad sen-tḥesseḍ bien, c'est du non-stop n tmeɣriwin. Parce que même non-stop, c'est du travail, c'est du, voilà, mais il faut le réussir, il faut le faire bien. Voilà, il faut le faire bien. Timeɣriwin, neḥwaǧ timeɣriwin. Tura tameɣra, bien sûr, tettaweḍ ara yiwen yettɣenni, ur ẓriɣ ara, ad txedmeḍ une chanson n tmaziɣt, ad txedmeḍ deg tmeɣriwin, neḥwaǧ non-stop. Mais non-stop, une chanson, deg-s les notes, deg-s imeslayen lɛali, imeslayen zeddigen, c'est ça. Neɣ les clips ur d-nhedder ara. Tanemmirt i Saɛid Kessas, tanemmirt imi d-terziḍ ar ɣur-neɣ ass-a. Ad k-nemlil ahat di lehna, di tedwilin nniḍen, gar-aɣ mi ara d-yeffeɣ l'album. Ma tuɣaleḍ-d ar Fransa, tiwwura-nneɣ ldint s lferḥ d ameqqran. Ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal n taggara i wid i ɣ-d-yettwalin. Ad ken-iɛuzz Rebbi, tḥemmi, yeɛni, akk tiwwura, ferḥeɣ s waṭas. Bɣiɣ ad sellmeɣ f imawlan-iw yellan di Ceɛbet Lhamer, yemma akk la famille Kessas, akkaya. Iḍulan-iw, la famille Ɛemrun, yellan di Buzgan. Ad sellmeɣ aṭas, aṭas le groupe wikid i xeddmeɣ, yella le chanteur Aḥiṭus, yella Ḥanu, yella Ǧaɛfer Cerifi, wikid i xeddmeɣ les clips, les photos, et cetera. Ad sellmeɣ fell-asen aṭas, aṭas. Nufa, enfin, c'est-à-dire, aql-aɣ c'est un bloc bien uni, nxeddem. U nettmenni ad d-nawi, ad nexdem aṭas sya ɣer zdat, ad d-nawi ayen lɛali. D ayen i nessaram, d ayen i nessaram. Tamaziɣt ad tuɣal officialise. D ayen i nessaram. Ad nemsefraq s kra n lmusiqa, ta l'instrumental, axaṭer waqila tekkseḍ-d akk la musique neɣ aẓawan i yellan di Kkseɣ-ten-d akk, les musiques, les chansons, kkseɣ-d akk la musique-nni, wa nhan-tt-id, uɣalent wa nhan-tt-id, xedmen-tt akken win yehwa. Ahat ad d-yeffeɣ weḥd-s kan d lmusiqa, neɣ xaṭi? Ad ẓreɣ, si, ad waliɣ ma ufiɣ, ma ufiɣ tura ad msefhameɣ akked l'éditeur, ma yella t-id-suffɣeɣ, ma yeɛjeb lɣaci ad t-id-suffɣeɣ. Acu k-d-nnan mi sellen i la musique-nni? Il y a eu des propositions pour des films, peut-être, pour des... Yella, llan si, llan xedmen akka des sketchs, llan des petits films akkaya, nnan-d on va prendre des musiques. Des sitcoms, pourquoi pas. Nnan-d on va les prendre. Déjà, llan tid ixedmen akka tura, déjà llan tid ixedmen. Yeɛni, yerfed lmusiqa-nni xedmen. Bas yis ara neǧǧ wid aɣ-d-yettwalin, ad nsel kra si lmusiqa-agi akk i d-tekkseḍ si l'album-agi i nettraǧu ad d-yeffeɣ. Tanemmirt-inek, tanemmirt-nwen i kunwi d-yellan yid-neɣ, ad nuɣal daɣen azekka ma nedder di tedwilt nniḍen. S yal imir, ǧǧa-ken di talwit, ar timlilit. Vous voulez tester votre culture musicale et venir vous affronter sur le plateau de Berbère Télévision ?